E o tātou tāpua I le atua. Mo iai lātou mau e mātatau I le ali, o e sāwa vali I ona ala. A wae te ai me ngā lue ai o lima, e ia te oele manuia, e ia te o e foi le lei. E vela ua vape o le vine fua tele mai I to tonu o lau fale. O lau whanau e pei o tamai o live e vangavangai lau lao ai. Whauta e whapea o na manuia o le tangata e matau I le lii. Se o tātou tālo. Ulu fale mai lau whanau I lau malu malu nei. I nau mawai atu le vai aso o wheau ma ngā luenga matiute sa mātou ngā lulue ai. A loa lofa malo wanga le lei, wa e whangua ai mātou, mai la mātou malo longa o le pō mawai. O e o maia lo matanga o fie le nei aso moi mātou. Mātou ulu fale mai o le tapua inga ma le whane tanga lau whanau. A nganga pa iai a fia mai e te tautua lua ina I mātou. Mātou te whaia ai le tapua inga I le nganga ma le whamaoni. A iai o atu lava I se vi inga o lau fia o no lo suafa Yesu. Amene. Inga I le tua le pese se lau tausi fulma le valu. Se lau tausi fulma le valu le. Inga tātou te pese ai.
Pei te wina le tus paia. Tus filifilia mo le aso mo mai le whengainga tuai sa muelu mua mua. I lona matau po se fun male tolu tātou te whaitau whaua wai mai le whaiu mua mua e whangata mai le whaiu po se fun male whaa. Sa muelu mua mua i lona matau po se fun male tolu whaiu mua mua e whangata mai le whaiu po se fun male whaa tātou te whaitau whaua wai ai. E tasil tau sanga o na nofo i ngā saulo. A le tausanga e lua na whai ai o ia matupu ia Israelu. O fasia i o nā tana le leo ngā Filistia sai ki pēa. O whālongo iai Filistia. O na ili ai leo le pū e saulo i le nu uma o whapeane o ia whālongo ai sa e Peru. O whapoto Filistia e tauma Israelu. E tolu se furu afe o Kariota. E ono afe o e tie i sol whanua. Matangata peo leone one i le matawhanga o na tōteli. Walato o ane, matola wapi i meke mase i ngā e o wheta vene. So po ia to foi o ritana e Peru, o ele nu o kato ma kiliata. Ai nofo pea saulo i kirikala, o lo muli ia te ia le nu uma ma le te mu. Ona whai ane leo saulo, au mai ia te au se taulanga mu, ma se taulanga whawhetai. Ona whai aile e ia o le taulanga mu. Wa whai mai Samuelu, se alau mea ua whaina. Ua tali atu saulo, ua ova ai ua ta apere nuu sa ia tau. Ma oe foi ua ele sau, i aso na to whaina mai. A ua poto Filistia i meke mase. Ona whai atu leo saulo ia, ona whai atu leo Samuelu ia saulo, ua e valea i le mea na e whaina, ua e le tausia le polo inga le ali i lo atua na ia polo ai atuai ia te oe. A wana whai a whaatuma wina nei e le ali o lo malo ia Israelu e whavavau. Whamanua maile nganga o le atua le tātou whaitau whalonga i nā whionga mai e tū mau i a te iolo na vi inga e whavavau.
Inga le tua e ono sulma le ono tātou tutoe pese ai. Ono sulma le ono le. Inga le tua tātou tutoe pese ai. talo. O e lava o le leo leo le lei. E te leo leo ina o mato wola. O e foi o le leo leo ma moe le lei. E le ai lava se mea e mati tiva ai mato.
Wa lo alofa ma lo wanga lelei e te whaasafua mai mo i mātou. Wa mātou manuia ai o mai le nei tae au, ma le nei aso fou. O le vai aso fe au mga luenga. Sa ta ape lo nu ma fea ngai ma tiute ma whaiva. O le ulu fafo ma le ulu fale. Le ngata i e o ngā lulue i tono le malo ma kompani. Ai va pe foi a mātou whanau le ala usu atu ma le toe taliu mai sa i linga o le poto ma le ata mai. A o e foi sano no foi tono o mātou a inga. Nai o mātou ta mama tina mātua o e sa tapua ia o mātou whaiva. A leo e mo moli mai so i fua ma leola. O lo a inga lotu ma lau e kale sia ma ua e whauru whale mai mātou i lo malu malu. Te i whafoi la mātou whawhetai ma le vi inga i a te oe ono lo walofa ma lo whamaoni. Mātou whawhetai le tele na uao mea lofa e te whasoa mai. A uao a mātou ta mau a inga i meo le tino. Mātou ta mau a inga foi i meo le mafau fau. Le poto ma le iloa ma le malamalama. Au asili ona whata mau a inga ina foi mātou i mea whale nganga. Ono le pai mai peolo nganga pa ia e tautoa lua i mātou. Ao ina tau teva la mātou savali. E whatonu folau oelo mātou atua i o mātou o langa. Mātou whaftai mo mātou a inga ma mātou mafutanga. Ma ie mātutua se iau lava ia mātou whanau. Mātou whaftai o no mātou mafutanga i tu tonu o lau e kalesia ma lau tala lelei. Ma tō whinga wa e tofi nai mātou. A wale fola ina o lau tala lelei. A wale mori mauina i o mātou o langa o lo mātou whātua tuanga i a te oe. O e lava o le atua, o le na whaia i mātou, ma le o na saunia le wha o le tanga, mo i mātou o tangatanga sala. A whtai o no le mātou mawhitanga i tutono o lau kalesia. Ai o i lava i na ese mea mātou te tutupu mai ai. A ue au maia whātasi mātou o le a inga. O e au maia whātasi mātou o lau whanau. O i tu tino o lau tino ke riso i le nei lau lang. Mātou te wheoe o e a i lau wheau ma lau ngā luenga. Mātou te whātino ino o mātou tiu te tusa ma lau mātou whātua tuanga. O e lava o le atua na e whaia i mātou i lau lava whātusa. Mātou whawhtai ono le nei atunu, mo mātou no nofo ai, mā tia e ai, ma vai tama ina o mātou wola. A tia e ai o mātou wolanga taito tasi, a tia e ai o mātou ainga. A tia e ai o mātou whanau. A wawea foi mano foanga e a tia e ai lau tala le lei, ma la mātou mawhtanga i tutono o le nei au lotu. Mātou whawhtai mō mātou tamama tina mātutua o e o loa vea mataula o le ola tāpua i ma le ola wha no manui a te oe. A o whenga iai lo nu ma lau e kale sia i tiu te mawhaiva o e tofi nai mātou. Mātou whawhtai au a fionga o mātou whaitau pēa. Ma e wheta lai mai ai mātou e whātonu tonu i mātou e avea masulu i o mātou vai. Le malama lama i o mātou wala. Wai te whātonu mai i mātou māoao i mātou māoai i mātou i lo wheta lai mai. E nei a mātou i loa lau a fio. Ma e a mātou i loa na sāwa vali e tusa ma lo fina ngalo. Mātou whawhtai le wha o le tanga o le tangatanga sala. Wao i mātou lava o tangata e vai ma le ato toa i oluma. Wa e saunia ma tā pena ina i loso i fua ofo ina mai.
o le taulanga ua e whaia mo le whao le tanga i mātou o tangatanga sala. E ua vea e lo mātou mōri mauina pēa o lau tala le lei, ua whai ma o mātou whaiva ma tiute, e na ia mātou mōri mauina la ua fio ma lo alofa tū noa mo i mātou. Mātou whaftai o na o le tongi ola na saunia i le soifua ofo ina mai o Yesu Keriso, o lo mātou alii ma lo mātou whaola. O le na maliu, o le na whaasa tauroina, o le na tanumia, o to e tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau, wa vea i o mātou wola e leo ni ola e mau mauina, a soifua maola o saunia e lau e fio, e lo mātou salamo ma le whātua tua whamaoni. Mātou whamau lalo ma whātu ese i o luma tamai whamangalo mai mātou o lau whanau. Te leo mātou vaivainga, te leo mātou sese. O tiute mawhaiva o e sofi ma wala wai mātou au whātu mtumuli malavala mātou ngalue. Te le foi na o mātou whaia mea mo lo mātou lavale lei. Au whātu o tūnai mātou i lau e fio ma lofina ngalo. Mātou whātu ese i o mātou ainga o no mātou leiloa na teitai. Mātou whātu ese o no mātou leiloa na whātu nutonu o mātou ainga ma mātou whanau. Ina i sāwa vali e tusa malau fina ngalo. Mātou whātu ese pe a whaiwa vea o mātou wola mōli mau. O nā o ni o mātou whamatalanga ma o mātou leo e whātino a o lo mātou wola whātu o tua o tau ma mau lava ma oi. O mātou o mai o rumai le nei tae au, ta māse e whamangalo mai mātou. E o vai vai ai, ma le ato toa ai mātou. Mātou talo se e whapale pale mai ai mātou o lau whanau. Ma e tei tonu ina i mātou, ia mātou i loa lau a fio. Ma ia mātou sāwa vali ai e tusa malau finangalo. Mātou talo matu ina atu le nei au lotu. Le nei e kale sia i o luma. Wha moe moenga o lo mātou wola mōli mau. Wha moe moenga o lo mātou wola ngālu lue ma le ola tautua. Wha moe moenga o ala ese o whaatino ina ai. Lo mātou no nofo ai tonu o lautala le nei. Mātou talo, wha manuia. E wei tutofi ma wala wina e tai ulu i lea la ma lea la o lea tutino ma lea tutino ma ie mātutua se iao lava i nai a mātou whanau mātou talo whamanuia. Talo mo a inga lotu uma tai toa tasi o lea fale ma lea fale o lea a inga ma lea a inga. Mātou talo i e whamanuia. Lava singa o leo la tia ma leo la tau wivi. Tau ma whainga o mātou a inga ma tau ma whainga o mātou whanau o lātou luma nai mātou talo ia e whamanuia ina i mātou. Ia mātou loa lo whina ngalo mo i mātou ma ia mātou sā ili na ia o mātou sāwa vali ai ma mātou whātino ina ai ma vea ai mātou oni mea whainga luenga o ngai lo au. Mātou talo mo nai o mātou tamama, tina mātou tua o le ulotu ma le kalesia. O e ua whata otolia, o e fwoi o le mawhai o na awa i mai a mātou tapo inga. O e fwoi o lo tā oto i tono ai o ngase. Mātou talo ia e whamanuia, lango ma lu ina lo lātou ola whata otolia. So i fua ua pula langoto mātou talo i lau a fio ia. Ma ua le toa file mu. Ia i pealo mātou talito nunga ma lo mātou whātua tuanga i te letu lafo ina i mātou. E te saunia pēr i mātou mō le ola nei ma le ola whawa vau. O e saunia mo i mātou o e whātua tua i ate oi. Mātou talo mo
le nei atu New Zealand o mātou no nofo ai ma a tia e ai mātou fai a inga ma fai malo ai a tia e ai o mātou a inga ma tia e mātou whanau ma lau tala lelei mātou talo ia e whamanuia ina le nei atu no o na fai ngā malo ma o na au nanga e se ese ia ilo lofa ma lau ang lelei mātou mana tua sa mo lo mātou atu no nei vai tau ao whenga iai le atunu ma le whiriwhilinga o ona taita. Ma le sau niuni atu mo le whaatau tō ina o le soifua ngā rulue ma le ole tautua. O i lātou a whiriwhilia e le atunu lātou taita ia whainga malo. Mātou talo ia iai le toa while mua lo nganga. Mea o lo fe vata wa iai ma fe ese iai manatu malangona ya e vai lava ma le ato toi mato tangata mato famo e moe lo ngang to file mo ai le tunu mato talo mo le lalo langi ve vesi ma le tele o fa fitau li o fe ngai taua ma fe vai inga ma le soi fu mau ya mātou talo o lau fio e mau aile tō file mu. O lau fio fōna e to tofi ma wala wina i lātou e teita ia whainga malo. Ia wha tonu fo lau pēr lo nganga. Ia mātou i loa lau fio ma lau finangalo. Ia mātou i loa fo i lo tō file mu. Wha file mu ina ai mea o lo fi ese sea ia i o mātou manatu malangona. O e foi o lo sa ili le malosi ma le tamau ainga ia mātou talo ia i pelo nganga e whaatonu ai o mātou o langa. Mātou talo mo la mātou tapua inga le nei tae au se taimi mātou whalongolongo a e whetalai o elo mātou atua ia tatala la mātou whalongo. Ma ia mātou I lolo whetalai mai moi mātou, e te awa o mai, ma e whātonu mai mātou, ia mātou I lolo whenangalo, ma mātou sāwa vali ai. Ia o mātou manao ia, ma mātou talo e, lāwha I atu I o luma, ma lo mātou teletonunga e te whaafofonga mai I mātou o lau whanau. Mātou talo ia mea uma e ala ia Jesu Keriso le li mal faolo le wao I mātou talo. Lo mātou tamayo I le lang. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Whaia lo finangalo I le lo langi e peo na whaia le lang. Ia e fo ai mai a te mātou I le aso neia mātou mea ai tau ma le aso. Ia e whamangalo I a te mātou ia mātou ngasala. Peo I mātou whoio no mātou whamangalo I nātu I e wanga leanga mai a te mātou. Au a whoie te ina I mātou I whaososonga. La mātou ai le leanga. Au ai o le malo ma le mana. Ma le vi inga e whawa vaulawa. Amen. Te lau tous fumal whale, pese tātou toi, pese ai.
tātou tālo. Tele lava lau whāsoi o mātou wola. Tele foi mea e foi ina mai o mātou lima. A o mātou toi o foi nātu nei tupe. Fua le ola ngā lulue, fua foi o tā leni o e foi na mai moi mātou. A o mātou toi o foi nātu onia mātou tāulanga. Ha pa ia maile soi fua o foi nātu. E sili ona e whapa ia ina o mātou wola. O ni mea whai ngā luenga i o ao. Ono lo suafa Iesu. Ameni. E o tātou tālo. Ia māliau polo ngutu ma whauwhaunga o mātou loto I lau whawhawhaunga lo mātou o tua. O lo mātou papa malena te tōngi o laina I mātou. Ameni. Mawale matua e teitei nai tātou mai le. Tusi sa whaita wina I le, nei tae ao mai le. Whenga inga tuai o tusi o Samuelu mua I lo mta upo e sifu tolu. A le whai upo e se furu ma le tolu e whapea o na whaita wina o whai atu, o na whai atu ai leo Samuelu I a Saulo. Ua e valea I le mea, ua e whaina. Wa e le tau sia le polo inga le ali I lo tua na ia polo a ia tuai ia te oe. Whai atuai leo Samuelu ia Saulo. Wa e valea I le mea wa e whaina. Wa e le tau sia le polo inga le ali I lo tua na ia polo a ia tuai ia te oe. O lo fa solo pele faitaunga o le tusi lea mai le whengaing tuai o le tusi o Samuelu mua. Pe ona a mata mai le sa taluai. Le sa taluai na tātou faitau ai le mtau mua. Ia mau wha matala I nai le sio manga lea na ola mai ai Samuelu. Ma le mea na tupu I tono le a inga leo na o le whanau ia hana le tō luo e le kana. Ma vea ai le ai o sanatama ma o ngā to tonu ngā le mua ana tālu sanga e ave I le atua. O le whaatonga peo o hana I le atua I le fia maua o sanatama tāne. Na alua I pea I le malu I sailo e avel na manao le I luma o le atua. Eo na tali leo le atua I a hana mana foa ina I a te ia I a lana tamatane. Ina ua tau tō I a hana a whai e foa I mai e le atua I a te ia se tamatane o na ia toi foa ina atu leo o le tamalea I le atua. O le alana foa ia I le atua ia tamaleo Samuelu. Ia o na foa I le kana ma hana ia le latama ulu matua leo Samuelu. E ave e au na ia Eli leo staulanga ia I te tono le malu I sailo. Ia o le talala na mata mai ai le vai astaluai. Mai o le vai aso atoa le nei mai lava I le aso sa taluai o mai. O lo fa solo pe le faitaunga o le tusi leo Samuel.
ma o lo au mai ai le whaasolsolonga o le ngaruenga a Samuel. Ma o nisi o mea o lo tupu I tala ia ma mta upu ia a mata o le tusi leo Samuelu o le wala awina o Samuelu e whai ma perfecta. E lo foli tala ia Samuelu I nongo Samuelu I le malu ma au na ia Eli le an wha longo atu ai Samuelu I le wala au mai. Ia fa tolu a na fa longo Samuelu o sau le wala au ia malu ia Eli fa tu Eli atu e wala au mai o na e fa pe atu le ia feta lai mai o lo fa longo atu lau au le lana au mai ai le wala au le ia Samuelu na be ai le Samuelu o le ostaulanga mal perfecta I tonu Israelu a le taimi foi leo le ua mata ai ona whanga ioi ia le malo leo Israel matauria foi o le atunu leo laina avelo lato mana o I le atua kia faiso mato malo e pei foi o isi malo kia fai foi ni o mato tupu e pei foi o tupu o isi malo e le lai a vele tala leo tusi o Samuel e fa matala ai le atia e ino le whainga malo leo o Israel ai a vea ai ia Samuel o ia e fiso tai ma le atua I le whangasolonga o le atia e ino le malo fou leo Israel. Ia maolo la au fia I ma ta upu o lau o uma o na whangasolo mai le so ngafua e wha e o mai le tae o nei. Ia ngā ruenga o le sa wha ngai ma Samuelu. Ia e mai se foi o le filfilinga o le tangata leo sauro. Filfilinga o le tangata leo sauro e whaima tupo Israel, whaima urua I tupo o Israelu. Ia ma whaau inai ia sauro e Samuelu e whaima tupo. A lea laua tātou whaitau atu le mata upu lea e fōringa mai o lo au mai le manatu au tu o le so e whapea o fōu vale sauro. Ia mao lea ua u filfili ai la le whai upu lea ua whai mamatua o na whai atu leo Samuelu I a sauro. Ua e valea I le mea, ua e whaina, ua e le tausia le polo inga le li lo atua na ia polo ai atuai ia te oe. E lua ia ni fesili o lo tau whaile la unga e fia tuli loa ina ia mawhai ai o na o mai a tātou. Po le a tonu lava le fōu valenga. Saulo lea o lo tā ua le manatu au tū le whapea ua fōu vale ia saulo. E la wali a en fesili se lua o lo mafua mai I le matua. Whapea le whaupunga o le matua o no whai atu leo Samuelu I a saulo. Ua e valea I le mea ua e whaina. Ua e le tausia le polo inga le li lo tua na ia polo ai atuai ia te oe. Ma o fesili lai whapea. Ai se aua tau valea ina ai e le osi tau langa o Samuelu le tupu o Saulo. Ai se aua lai ona lafo le whaupunga lea a Samuelu I a Saulo. Ua e valea I le mea ua e whaina. Alfsiri lona rua. Lea le polo inga le atua o lea ua le tausia e Saulo. Mai le vaenga o le tusi lea sa tātou whaitauina I le tae o nei. O le ale mea valea leo ua whai e Saulo. O lea foi le polo inga le atua leo ua le tausia e. Ua a maua tali o Visilia. Ona I loa ai lea o le winga tonu o le manatu au tu ua fōu vale I a Saulo.
o le tau valea ina o se tangata. Mai se tupu filifilia, a le tupu foi na filifilia le atua fai maulu ai tupu le malo Israelu, a leo ua tau valea ina e leo staulanga ma le perfeta leo Samuel. O le tau valea ina o se tangata, e fo linga mai ai. Ua fuli tua le tangata lea i ona tiute ma ona faiva. Wai le whapea na filifili valea ina ia Saulo, o Saulo. O le tangata e tupunga mai le ainga o sa peni a mina. Ma o ia lea ua filifili e lea tua. E le whapea na filifili e le nu. Na filifili e lea tua. Ia Saulo e avea maurua i tupo le malo Israel. A lea la e fo linga mai e yeise mea ua tupu. Lea ua lai ona fai le tua inga lea ua fai e Samuelu i a Saulo. O e valea i le mea o e faina. O le fisilio lea le mea. Lea le mea lea ua fai e Saulo. I le tala ato le entato feitauina e fōlinga mai o leo ua vae lua ina le au taua Israel. I la lato taua o lo faima Filistia. O na ave leo tangata e to afe. E vaai e Ionatana le atali o Saulo. Ai ave tangata e to lua afe o au tauia e o fatasi ma Saulo. O na o so fai lea e Ionatana malana au tau. Ia le au tau a Filistia. Ai ili ai e Saulo le. Ia le pu e fai loi tangata Israel. O lea ua fasia e Saulo. Le au tau a Filistia. Vaenga mō mua i o whai upu ia sa tātou whaitauina. Ma ua whai loi oi tangata Israel. O lea ua fasi e Saulo ia tangata Filistia. Vaenga mō mua leo le tala mai whai mō mua e o tu whai upu e lima. Me maalia ile lunga le tala lea. Ona e leo Saulo na whaia leo swainga. O Ionatana na whaia leo swainga lea. O le au tau a Filistia. E leo Saulo. A leo ua ili ai e Saulo malana vai ngā au. E whai loa i tangata Israelu. O Saulo lea na na whaia le oswhainga, maua na whasia tangata Filistia. Fōlinga mai o le whawhita auri mua lea leo wa whai loa mai o le tangata leo Saulo malon tūlanga whateitai. Me o le toi ngā teitai voi lea e manatua ia o ia mea uma. Manatu o ia fia mata mua i mea e manatu e na te whaia. Wasa tau na ili le pū. Ma whai loa ia Israel o Ionatana leo wana whaia le whasinga o Filistia. A le aila e leo le melna le ntupu. O leo wa ili le pū o Saulo. Ma whai loi o i tangata Israel o Saulo leo ana whaia le whasinga ma leo se whainga i a Filistia. E leo Ionatana. Ma o loa au maila le tala lea. Na o whōringa mai ai wa whai loa mai. Le itu ai ngā tangata i ai ia Saulo. Whōringa e fia i loa ia Saulo i mea whai e isi tangata. Manatu Saulo voi lea
ono ia o le tupu o mea le whai e isi tangata le ale a whaina o lato ingoa o le ale a whaina foi lato tau mawhainga ma mea ua au i eilo lato ngawhatia ai a whai e fia tau si tangata e tau ai se le lei tau ai ia o linga me ele vai ingal na ya sauro i le amatanga le tala lea ma le mea la e wha amatala mai na alu le o le tala i lona vaenga lona lua o le tala o le ua o mai nei le au tau a Filistia le u whamatala mai tolu sifuru afe ia kaliota ia matangata tia sol whanua e tō tele pe ono afe mauntupu ia male toa tele o tangata e whai mai e pei o leone o le mta whangal toa tele o le au tau a Filistia le o mai. Ia ona sola ai leo le au tau a Israel. Mai o ma la lafi solo iana ma mea mawalulunga ma a leo te toia i lava nao Saulo i Kirikala. Ona wala au leo Saulo i le i lana au tau. E au mai se tau langa o le a osi. Ia ona vane leo le tau langa mu, tau langa whawhitai. Ia ona whailea e Saulo leo singa le tau langa. Aua uma ona whaatonu e Samuelu ia Saulo. E whaatali atu mō aso e fitu. Whaatali atu mō aso e fitu. A lea lau a vea le vaai atu o Saulo e le tō tele o le autau a Filistia. Ma le taape o lana autau a Israelu, au a to toia i nā o ia, ma nai tangata e to i titi. Ma mea ua whai ai e Saulo, ia le osi ngā taulanga. Lea lae aluatu ia Saulo, leo mo taunu i le asolon fitu, la aufta taunu atu, leo o atu ia Samuelu i oi Kirikala i le mea lea na tuwe feilo ai Samuelu ma Saulo. E alua tu Samuelu, o la ua osi e Saulo le taulanga. Ia lai ai le vaenga lea ua fesilia tu nei ia Samuelu ia Saulo po le ala na mea lea ua fai. Ai whamatala loe Saulo ia Samuelu. O ova ai atu i le au tau toa teli. Ua o foi tangata o le au tau Israel. Ma o lea foi ua o manatu, ua e tuai mai. Ma o lea la ua o manatu ai e whai ale o singa o le tāulanga i le tua. E lai maua mai ai ma upu ia ua avea matua. Ona whai atu leo Samuelu ia Saulo. Ua e valea i le mea, ua e whaina. Ua e le tau sia le polo inga le li lo tua. Na ia polo a ia tuai ia te oe. Toli ni au onga o lo fia au mai le alunga o le tala leo o whamtala ina ma o le sa tātou whaitau e foi. Ina e tātou i loa ai fō ringa o le fō vale o le ana fō vale aia. Ia Saulo. Ai po ai fō o le ai fō vale aia. Ia Saulo. Mai whapea ia awa onga mō tātou mai le tala lea. Mua. Ia e loa o na tausi le vāwhea ngai ma le vāta puia o oe ma leisi tangata ma oe ma le atua. Ia e loa o na tausi le vāle nā.
ia I loa na tausi le vāwhia ngai, ma le vāta pui o oe ma le istangata, o oe foi ma le atua. E I tangata e ese le whau mālo lato mawhawhaunga. Mana na o lato lava la mua I mea whai. Fōlinga mai iaile vai whapena o le tangata leo sauru. Ma o loa atangia I le vaenga o le tala lea sa o whamtalaina le ana na ilia ai le pu whai loa ia Israelu ina wa umono so whai Jonatana malana au tau, ia le au tau Israelu. Fōlinga mai iaile vai vainga na o le tangata leo sauru. Pe fia mata mua I mea whai istangata. Fōlinga mai fōi o le tangata le manao I nā ia ali luma istangata o ia te tau o nā ali luma. Le ala wale ilia le pu. Ma wale whai loa I o nā tana. Au whai loa sauru. Fōlinga mai fōi whape nā le winga leo saulo. Pea tātou mawhau le tala I whasi o tinga tā vito Goliata. Tau le hoi tala lea. Na o umon whasi o te tā vita I Goliata. Ona fōi mai leo le taua o manu malo I Israelu I Filistia. Ona langi ai le whawhine Israelu I ala latu pese ma le vi ma ua whapea ne ai ua whasia sauru an afe a ua whasia tā vita na sifuru afe. Mai le taimi na whaalongo ai loa sauro I le vi lea o ina na mata ai ona ina ia saulo ina ia whasioti ia tā vita. Olinga mai iaile vai vainga lea tupu li tangata leo saulo. Le manao saulo ina ia whai loa ni malo si anga, mani tau mawhainga, mani mele lei ai tangata manao lava ia saulo ia o ia tangata la bua I luma I mea. Olinga mai o le mea mua leo lo atangia I tangata leo saulo mai fōlinga mai wa avea ma vainga tupu ailo na fō vale I mea aisha nanga wana lei lo fai le valea wana lei lo fai lo na vama lo natali o Jonatana a le foi la wo to tupu le mei ina wana o sia le tauranga. O leo singa o tauranga I tono Israelu tasi ale tua inga la tau te o sia tauranga na o le tua inga o Salevi. Tangata tonu ia o to fia whapitoa le atua la tau te o sia tauranga I te tono o Israelu. O Saulo. Mai le tu a inga o Peniamina, le mai le tu a inga o Levi. A le laua tupu le mea le taimi lea o toa tele leo sfa inga Filistia, ma o leo o ia leo tau a Israelu, a leo manatu ai ia Saulo. O lo ia te ia le malo si anga I lona tu langa wha tupu na te o sia ai le tau langa. Na o fo linga mai ai ua manatu lava ia Saulo ia a whaia vea ia matupu o Israelu o ma whaifoio na vea ia maos tau langa. Ia laua sau ia
ia Samuelu o le ostaulanga. O le tangata na tupunga mai Salivi. Mai o le tangata na filfilia whapitoa e le atua e whai ma ostaulanga ia Israel. Leo wa sau. O leo wa osi e le tupu le taulanga. Le loa e le tupu o na tausi le wawhia ngai. Wa le ngata ai na ia fo ua le wawhia ngai ai ma le osi taulanga o Samuel. Wana fo ua e fo i le wawhia ngai ma le atua o ia e ona tō whinga. Ia lai, whai aile, upu lea Samuelu ia sau. Tua valea mel nau e whai. Wa e solia polo inga lea tua. Ia laua. Te laua a vea o na vai inga ia. Malona manatu wha maua lunga lea. Malona lea amana ia o istangata. Ma mea ua na whai ai foi ma whai unga se. Ka se al whai unga lea o whai. O lea solona fitu lea sa whai el whatanunga Samuelu ia Saulo. O lea so fitu ta te whilo ia i Kilkala. Le i uma lea so fitu. Lea ua osi e Saulo le taulanga. Reo ia se o stawa. Le tala i le tupu vo leo Nepkanesa. Le tala i le tupu leo Nepkanesa i na ua umano na osfa ia o Utah. Ia mau whaalua i le tamaloa i lunga o le mauta o le tupu. Ia nana whai ai leo le whaupunga ia leo papel ni a tele el nei na o whausia i lo malo si tele lava. Tā ua ai lo na ingoa mai loa ai foi lo na mamalu. Tato lo le tala ia Nepkanesa ma le mena whai e le atua ia Nepkanesa. Ono lo na whamau lunga lea. E voila ta ua i le tala len tatu whaitawina. Ia le whamtalanga Samuelu na whai a Saulo. Ia na whai mai ai ia Samuelu ia Saulo o sa ilia e le ali se tangata mona e tatau malona finangalo o polo a i le ali ia te ia e whai mari sili o lona nu. Wa e le tausia le mea na polo i ai le li i a te oe. Aisha, wale i loe Saulo na whai le wawhia ngai. Ona le loa tausi le wawhia ngai. O ia, o le tupu, o Samuelu, o le ostaulanga. Ale si mea ua atangia mai e le ngata ina whao malo le tangata leo o Saulo. Ai e whao foi ma soli tua oi o tō whinga o tangata. O lona tō whinga o le tupu. E leo son tō whinga leo singa o tāulanga. Lona tō whinga o i o le tupu. Ai tu sa pe tupu. E leo ia e whai ala le tāulanga. Tu pel tāulanga ia e whai leo tāulanga. Ne ngata ua soli e Saulo le whaavae. Ua umana whatatia e lea tua i tō whinga. Umana tofi e lea tua i Samuelu o ia o leo stala. Ua hon tofi e lea tua i Saulo o ia o le tupu o Israel. E le whea ia i mea ia e lua. E tusa ma le whatatianga i lea tua o tō whinga o tangata. Le laua
o manatu ia saulo a meolo ia te ia le malo si anga e na te whai ai me lua i te mietasi. O ringa mai a whapena ia se teita inga o se nu, teita inga o se a inga, ma teita inga o se aurotu, po teita inga o se whainga malo, tele mea e a whaina ai. Tele mea a whaina. E le ngata i tātou i loa i vāo malo, ma taitai o malo, a le hoi tātou te i loa atu toi ngā mea na i teita inga o malo Samoa. Meo tangata e lātou te le i loa o na tausi le wāwhea ngai o leisi tangata ma leisi tangata e tūsamato o whinga o wala o ina i lātou. Au, manatu ala tangata ia o lo ia te ia le poto ma le tamai e na te teita ina ai tangata o mai lona manatu ma lona mawhauwhaunga. Toi ngā mena te lina ma lepe ai a inga ma lepe ai atunu. Ma le mea le aua tau valea ina e Samuelu i a Saulo. Saulo o mtua valea le mea nau e whaia. O ua e lei loa le wawhea ngai o oe mao. Ua e lei loa foi le wawhea ngai o oe ma le atua. Ua e so lia le polo inga le atua na tui na atu i a te oe. Na whaita lava e ono whaava vau ia lau nofo inga e tusa malfina ngalo le atua ai ona ua e so lia polo inga le atua o lela. O toi sa i lia e le atua si tangata e ta tau malona fina ngalo. Ia leu tātou loa le mea tupu i a Saulo, tātou loa foi le teimina whioti ai a Saulo malona tali o Ionatana. Ono o le lei loa e le tangata o na tausi le wawhea ngai. O ia ma lesi tangata, o ia foi ma le atua. Ia onga mulimuli o lo atangia mai le tala lea. Mai o le vaivainga foi leo sau. Mai o le vaivainga foi i ono palasi ai tātou. O le lei loa e Saulo whaatali i le fina ngalo o le atua. E lei loa e Saulo ono sai. Na te lei loa foi whaatali se i whaipea le taimi o le atua ona whito a tupu leo se mea. Leo wa vea le vai atu i le au tau to tele a Filistia leo o mai o leo ta apela na au tau ma o la lafi solo. Le lau o fato pe tope ai e Saulo le whainga o tau rang. Mo le whaatali. O leo no sa. Au manatu aia. Whai lona taimi. Whai e ia i lona taimi. Ia le lau whātup tope le whainga tauranga. Ia e uma neo lau tu e taunu o tua Samuelu ele i uma le asolon fitu. Ia lau a luat Samuelu se a toa mea o tu. Aisha, o le maua le fatel tali. Le maua le fatel tali se au mai pele taimi o le atua i e whai ei mea. Ei taimi e whapena i tātou te mana o e whatope i a mea. Tātou te mana o e toso mea i mea lai e o tātou langona. O lai e lei maua atoa le mea ma le taimi e tau na whai ai. O mantua lo tau mawhai le amatanga o le ngā luenga o na ave i luma o le au lotu le whaatuna o le a o ngā mata.
avatu le stausanga ya fa me tala to ina lau sunga fe ngai ngau vave na me te mana wai ya ona to avo le on tau puna atu tau sanga lona rua o le talia na to ina le lotu malia lau sunga fe ngai fatel tilingisi ia to fatel tilingisi fo le o mal tau sanga lona tolu o le mea e tas fai atu foi fai mai ale au lo fatel tilingisi ma walo ntai ia watu tau sanga lona fa ia fa mai lo le au ia ma toi ina le kalisi ia le lau o manai le tai mi o le o ma tau mala atu le mela e te tau ma fai mai ai ia ona yo e lo le o ia lai na mata il fai ngol ngal be ngam le o mai al te mi nei o lo so longa le pea e a te mi o tatu fai ngā whiwhilinga tatu te nau ai. Ma samo ai o tatu mawhau ia vave ia o na tupu se mea. Vave ia o na whai se mea. O tuai o na tupu. Ai al taimi o le atua ai. Ai al taimi o le atua mo tatu. O le ala walo nau e whai se mea. A fai le tala fea ngai mal fina ngalo le atua e le ma fai ona tupu. A fai foi e tupu ono lo nau. E le mea le a tupu mai. Ai sia. E ngai leo i fina ngalo le atua. Me la le na tupu ia saulo malana fai nga malo. Ia na fai ai le upo Samuelu ia saulo o le nei. E le tu mau lo malo. O sa ilia e le li si tangata mona e te tau malona fina ngalo. Polo ai le li a te ia e fai mali o lona nua ua e le tau sia le mena polo ai mai ai le li i a te oe. A oina toso mea ono o tātou mana onga. Ia e mwhaiana toso. Ai an tātou toso. Ai le tau nungu lei. Ai a oina toso se mea ono le fina ngalo le atua. Tusa lava peto a tele le au tau a Filistia. Ai whai ai le atua le mea tusa malona fina ngalo. O alawa tō whinga o wala wina ai tātou. O a fo le mawalo runga o mea e tū i ai tātou. Ai a tātou le ilona tausi le vālea, le vāwhea ngai. Le vāwhea loloa, le awa whatawhata. E whai ai mea mō le ngā solonga o le whina ngalo o le atua. A tātou le iloa fo e ona whai mea whata le tali le atua malona whina ngalo. E na ia whai ai mea ia le lei ia tusa malona whingalo. E le ngata ina ave sea ma malu mai ai tātou. O le ave sea fo i ava noa na whingalo ai le atua mo tātou. Tofu malawa tātou ma wala wina. So se wala wina fo i e amana ia e le atua. So se mea fo ina mai e le atua mo tātou. Ai a whai e te le amana ia le istangata ono e manatu o sili atu lo i loa ma lo poto ma lo anta mai. E lai tele tonu ngoi na e whao ai. Whao le tō wha ma le whao te utanga e whao foi le whai unga le lei e tau na whai. Whao foi ma mamalu ma mea o sau nia e le atua mo tātou. A tātou wōma le loto maulalo e whairo na whinangalo ma lo tātou wala o ina na ia whaipe e tusa ma le whinangalo le atua. O ina tātou te manu malo ai. E o tātou te tālo. Mātou whalongo longo i lo whetala i mai.
Ma ua e whai loa fo i ai mātou o mātou vai vainga, ma o mātou whale tonu. Ma mea e awhaina ai o mātou wola wala wina, ma tō whinga ua e tō whia ai mātou. Ua e awa mai ai mātou ina i o mātou loa na tausi, lo mātou wāwhenga iai. Ia mātou loa na whaatino le whiawhatai. Ia mātou loa na amana ia le tasi leisi. Ina ia mātou ngaru lue whaatasi e whailo whinanga ma sovi inga. Ia awa mai pēi mātou ia mātou loa lo whinanga ma mātou sawa vali ai. O au mātou te tāloe alai lo suafa Yesu. Amen.